Aseira aliete metinye tano noyomo yetre yegosira esukuru iga hasi chinchira chonsi. Wakili Joshua Makori kurwa sense ya Canada nigekirana hasi esukuru iga litukulia lero. Aso gwikirania ira yae umuyaga boyikiranwa nabo bwatani au igati abo bisa bechisemi na Bible. Ukwana chinga kecho Makori nigakwanira kugania kugosira masomo na munasi kitutu cha North kubatakana nebirengo beregoro bibotaka asesegi yokubosiria. Karana ringa last year December 20th 2024 karana jita sama tanga maswatu minto na promise tia Bible na ba limbe skuru ye ngani mbaletre chi uniform chi abana be skuru ebikoro to chi socks ne bitap ono nanyo libaga yogo chenede ko ba na go kristana abana barura kana babira barabu Bible ba go kire asengencho ekero mwana abwate yange rengia ni gakonyara gosoma bia igorende na already ba go kire na china tuodiro mo komana heko gara ine nchira ya moyoko give back to the community na enderende no nyetari yauka chiskuru chinde chiranga na cheire chinde chia pimiro chi measurements cia bana igorende ni ngandete kona cross uniform echo bana baita ba ndira gosoma babere chiskuru linde ko gara masoma na ara guchencha magima bantu munenche no mugwakiri adia sensemo ya Canada nigondo mugwakiri asinginche na sometega asensemo inde abaraye baiga nigo basingirira kuboria okubwatirana egati yabwatani bande au Erigwa keje kya masomo egetambo keroboigo abaibuli babo bagokera. We understand asenginche economy erembe abaibuli baito bagenda to go strain, but we are very much happy ngai has taken the initiative yogo dress abana baito barasti school. Ande again teke bunana geligererio omwesimi guna bategete time buya kabisa koligereria omubiso monene bweche esa uliga igasa ansero bomaene onyole okonyira abana kurunse kurugirasi rutirebo igemine tinga abana abambaka banyole gisemi none binyoro byeito mbako botaka bochiko baboko kya ikyagero omwana kanyarire ko baga konyoro obora bwese nyombe yemo igo mochio yo bwanire na ndo botaka bochiko bogosira abana baito konyo batalire busa munabona bababira banene baregireti nani umwana aguchikosoka bakobisia amaisekera gosoka lakini woneke twanyora abana babikuchifone babe guchininche momanye asomuroberiga aborokigwa chiminye na 50 nigo bagolerwa chi uniform aborokia babo bagolerwa chianga chemiremo chindagira hasa aborokigwa baiga ende bintu binde byogosomera hasi birasi bunencheremo nabarbo yoko bakonya wikiranira yabo yo kolibya hasa masomo umurobelio honga bunoiga ni wora chikogendeligwa hachiskuru au hase bunge ya kitutu cha North Norogongo Rwogusi obuya abogendrete ko kerwa sichinsemo au kubwatekana no moyo bugwancha bumosawiga Joshua Makori nkurubuterege taseni kyagatembe korega se county ya Kisii litere nengurku Daniel Muntiri.